nos vamos a meter en la pasarela que está por debajo del puente de la Barra. Vamos. Mira la estructura, lo que es. Y es un paisaje único. Miren la cantidad impresionante de pescadores al lado del puente de la Barra. Es uno de los lugares más visitados por turistas de diferentes partes del mundo y también uruguayos. Sin duda es una de las panorámicas más bonitas. Un paisaje espectacular. Una de las actividades que se hacen acá es salir a caminar, andar en calle, venir a nadar, venir a disfrutar de un paisaje y sobre todo siempre manteniendo contacto con la naturaleza.